Tadi ada 3 pasukan orang-orang Kasdim, bos. Kita dibohongi. Mereka ambil semua unta-unta kita. Semua penjaga yang lain juga dibunuh, bos. Hanya saya saja yang selamat.
Terima kasih kami ucapkan kepada Amang, Inang, dan juga kakak-kakak kami semuanya yang telah menyumbangkan terkhusus untuk kami yang nanti akan kami pergunakan dananya untuk kepergian kami di tanggal 21 sampai dengan tanggal 23 April 2023 yang akan berlangsung ke Naposo Bulung HKBP Jogja. Doakan kami Amang, Inang, semoga acara kami berjalan dengan lancar. Tanpa doa Amang, Inang kami tidak bisa apa-apa. Terima kasih atas sumbangannya. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu. Molia tema diamanami dohot inanami songoning nang dia kaya nakon nami naung mangurupi akayana kota remaja apalagi tikion andia matutu saluhut aka program-program ni akayana kota boy mardalan dohot denggan andorang so masuk kita tu ibadata parjulo mahita martangiang nahohong. Amin. Maredehita sian bukede nomor 464. Ayah,
Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maau ale debata. Jala perbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha. Saya palua maau sian bawas si ulahon si paoto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo oku. Tongos mahati uranmu dohot hati goranmu akan nama nogu au pataru au tu dolok ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Amanami jala debata nami para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nama naon haleaon dohot siak ni bagi pola mati tersilang asa malua hamis yan gomgoman ni sibolis saya parrohai mahami mamikiri panaonan ni anakmu asa maruli hami marhite siani dihasesaan ni dosa dohot dihaluaon sian hamatean padua halihon asa dapot hami hangoluan saleleng-leleng na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni roham. Amen. Maredehita. Tabegema patik ni debata di mingguta sadarion imana binuat sian patik paupaton dohot lapatanna songonon madidok bisi ingot hamu ma pabadiahon ari minggu dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papitihoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dinaonomari do di top padebata, langit, tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradia do ibana di hari papi tuhoni. Dibaheni do bahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan di debata ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amen.
Maredehita. Timado sa kanagurangi tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasesaan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon na sa dosa. Dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Sato kido hutadikon ho alay papungoku maho muse marhite-hite akaasi ni roha godang tagan di parapiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho alay marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho ninna Jahoba si palua ho hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Maredehita. Saludos.
hama turpuk epistel di minggutta sadarion, iman atar surat di ulaon ni apostel bidu onom mamukka maisian ayat sada sahat rodi ayat pitu taja hama marsikat soring. Alai dia ka arii lamana bama torop ni siseani jadi marmungut-mungut mahalak gorik dopak halak heber ala tartading akka paropuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Ope ale kadongan diorihamu masian tonga-tongamuna pitu halak nadenggan baritana akan agok todi jalan patas marroha si babaki tota tu ulaoni. Jadi lomo marrohani nasahuriai dihatai dipilit ma si Stefanus sadahalak nagok haporseaon dohot todi porbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nikanor si Timon dohot si Parmenas akup nii si Nikolaus sada parguru sian Antioquia. Jadi lamrarat mahatani debata gadda situtu matorop ni akasisean di Jerusalem aka malimpe torop mangoloi porsea ido sahatna martua do halak natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita. porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sahatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianto di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana rihau pinor silang na tua tubuan watoru na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate
au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panihala Kristen akan nabadia dohok dihasesan di dosa dohok dihatai nama dok mulak mangolu sogok daging halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tabegema ede pujian Nabi Nuatoni punguan ina Kamis. Laos diuduti mamuse dohot ama huria.
tabegema titing namasa di huriata mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hut ma tikting nama ragam di Minggu tanggal 26 Maret 2020 tolu. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu judika lapatanna luluhonau ale Jahoba dohot topik Minggu ulahon uhum dohot hatigoran. Napaduahon kelompok kor tu Minggu tanggal 2 April 2020 tolu. Pukul 7.30 ama Huria ama Salom dohot ina Kamis. Pukul 10 ina Esther ama Jericho dohot remaja. Pukul 10.05 ina Hana ina Deborah dohot NHKBP. Kelompok kor di pertangyangan Pasion. Pasion naparjolo di hari Selasa tanggal 4 April 2020 tolu masuk pukul 20. Nama ngisi kor ina Kamis, ina Esther, ama Huria dohot ama Shalom. Kelompok kor di Pasion napaduahon hari Rabu tanggal 5 April 2020 tolu masuk pukul 20 manang jam 8 borngin. Ina Hana, ina Deborah, ama Jericho, dohot Rena. Di Patupa di gereja. Kelompok kor di ibadah Jumat Agung, tanggal 7 April 2020 tolu. Pukul 7, ina Hana, ina Deborah, ama Jericho, dohot Rena. Di pukul 10, ina Kamis, ina Esther, ama Huria, dohot ama Shalom. Napatoluhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa 28 Maret di sektor Nasaret dibagas ni keluarga Pasaribu Boru Pakpahan. Di sektor Judea keluarga T Togatorop Boru Simbolon. Di sektor Bethlehem keluarga D Tampubolon Boru Huta Barat. Sektor Efesus keluarga E Sianipar Boru Marpaung. Sektor Galatia keluarga Nyonya Silitonga Boru Nainggolan. Sektor Filipi BPH sektor. Di hari Rabu tanggal 20 Maret sektor Sion dibagas ni keluarga O Simamora Boru Tanggang. Di sektor Betania keluarga R Butar-Butar Boru Manulang. Di sektor Roma keluarga L Togatorop Boru Siregar. Sektor Korintus of. Sektor Kolose dibagas ni Natal Manurung. Di sektor Kanaan dibagas ni keluarga Situa MH Silaban Boru Silitonga. Alamat tapa rohahon ma di Warta Naung Tatiop. Napaupaton amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 2 April 2020 tolu papungu pelean tujolo dohita ima pasat amplop pembangunan dot pelean na paduahon. Napalimahon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 2 April 2020 tolu nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Napaonopon rapat pembentukan panitia pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di hari Senin tanggal 27 Maret 2020 tolu nanengro di Patupa Huriata do rapat pembentukan panitia pesta Gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Pinangido matu sude sektor asa mengutus 5 halak ruas sian sektor tabe masuk pukul 10 siang manang jam 7 borngin maringanan di gedung sekolah Minggu. Napapituhon bakti Paskah disakapi Huriata do lahu patupahon bakti Paskah ima bantuan sosial turuas ni Huria sialani i radedo Huriata majalo aka sumbangan dana manang sembako tapasahat matu Huria marhite situa sektor tabe paling lambat bulan April.
Napa waluhon penggalangan dana tuna poso. Di hari Minggu sadarion di patupa na poso bulung ni huriat tado. Penggalangan dana dalam manggohi anggaran kunjungan gereja ni nasida. Ima marhite ede puji-pujian manangkor adorang somulai kebaktian. Songon naung di patupa nakin di pukul 7.30, pukul 10, dohot pukul 10.05 anon. Las marohata manupahi aka yanak kota. Napasiyahon Paskah anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 15 April 2020 tolu. Nanengro patupaon ni huriat tado perayaan Paskah anak sekolah minggu. Mulai pukul 10 tolu sahatu pukul 10 onom maringanan di gereja. Napa 10-hon jadwal pasion dohot Paskah. Di tanggal 4 April 2020 tolu, pertanggian pasion na perjolo masuk pukul 20. Tanggal 5 April 2020 tolu, pertanggian pasion paduahon masuk pukul 20. Tanggal 7 April 2020 tolu, Jumat Agung dohot ulaun nabadia. Sesi perjolo masuk pukul 7, sesi paduahon masuk pukul 10. Di tanggal 7 April 2020 tolu, ulaun nahohom manang detik-detik kematian Tuhan Yesus masuk pukul 10.04. Di tanggal sia April 2020 tolu, pertanggiangan buha-buha ijuk masuk pukul 5 manugut. Tanggal sia April 2020 tolu, ibadah Paskah na parjolo. Sesi parjolo masuk pukul 7.30, sesi na paduahon masuk pukul 10, sesi na patuluhon masuk pukul 10.05. Tanggal 10 April 2020 tolu, ibadah Paskah paduahon masuk pukul 20 di patupa di gereja. Tanggal 15 April 2020 tolu, Paskah anak sekolah minggu masuk pukul 10 tolu wib. Napa 10 sadahon pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial. Sahat tu bulan Maret 2020 tolu. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasa 12 hon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 sia Maret 2020 tolu godangna 700 ono pulualu halak. Na pasa 10 toluhon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 30 pitu halak, ulang tahun pernikahan 12 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode 20 Maret 2020 tolu. Hatani debataan apa si kopon las nirohamuna tarsurat di pesalmen 20 tolu ayat onom. Tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihuti hutau saliling ngau mangolu. Jaladung mula kau masuhaku mabagas ni Jahoba saliling lelengna. Pasa 14 pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon walu keluarga godangna 1.425.000 rupiah. Na pasa 15 hon pelean bulanan manang tahunan. Torop ni na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon onom keluarga godangna 2.250.000 rupiah. Na pasa 10 onopon tok ripe tu pembangunan. Torop na pasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguon godangna 10 sada keluarga 1.650.000 rupiah. Pasa 10 pituhon perhepengon ni huria. Huria godangna 12.621.325 rupiah. Tu pembangunan godangna 4.708.625 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat godangna 7.170.050 rupiah.
Penguma sude 25.300.000 rupiah. Molo tungadong pilihan na sotar surat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggat tosa. Songoni matikting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta. Sai di pasu-pasu tuhata ma piliani bain sangap di guarna. Mauliate. Tabe gema ede puji-pujian na pinasahat ni anak kota sian remaja laus diuduti mamuse sian ama shalom.
Marede mahita los tapapunguma peliata pilihan sada dohot dua. Dame di debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Amanami do inanami nang sude aka
ya nakon remaja do naposo bulung hatan itu hata nagabi ujahan di bagasan jamita si pausor sorota di bagasan minggu sedarian ima minggu judika ima nani enek sian surat panurirang Hesekiel bindu 45 hujahama sian ayat sia ro di ayat 10 itu songono madu di sini songono do hatani Tuhan Jahuba tung natorbang do hamu aliyaka idu ni Israel pahola kamu ma pangarupaon dohot hamagoan jala ulah kamu ma uhum dohot hati goran pasohot hamuma panosak muna mangojar-ojar bang soku sian partalianna nina Tuhan Jahuba ikon masa di hamu timbangan nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong yang go apang do poting ikon dos tutuhu tulukna asa saparsapulu ni sada tuhuan do sada poting jala saparsapulu tuhuan do sada apang ikon tuhuan do panuluhanna ale anggo sada mas ikon 20 ringgit do 20 mas do 25 mas dohot 15 mas ikon sada tail dihamu odo pilihan tatingan si guguam munai saparonom ni sada apang sian sada tuhuan dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme ya aturan ni miak ikom marpoting do banonna sada poting parsapuluan sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuan ni 10 poting do tongon sada tuhuan jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tano ni Israel natakas di aik bahen pilihan si panganon pilihan si tutungol dohot pilihan hamauliateon bahen perdengganan di nasida nina Tuhan Jahuba ikut sadok bangso ni tanoi margugu tu pilihan tatingani di indu ni Israel ikon rado tani indu ido atong akapilihan si tutungon pilihan si panganon do pilihan si inumon dia ka ari raya dia ka poltak ni bulan dia ka ari sabat pe rodi sadok ari raya bolun di pinopar ni Israel ikon ibana patu pahon pilihan pardusaon pilihan si panganon pilihan si tutungon do aka pilihan hamuliateon bain pardingganan di pinopar ni Israel ima sahatna dihita salukna na hinaholongan molo tapayutihu tate sian trupuk na hujahan kiningan hirana ditaringoti panuriang Yehezkiel taringot songo dia ma naniatur honni tuhatta ima tu tonga-tonga di bangso Israel ditiki uju nasida di padan narubi taringot ahado tahe manaing si pasahaton ni bangsoi maradupon ima didok pargonggom manang di negara dohon ahado nanaing pasaton nasida songon tanggung jawab tu tonga-tonga ni imajoro ni tu hatta hiraido molo nabui tatakub sian ayat nahujahon nakiningan alai nama saya perlu nang berengota sian akahatai songonido hape dia turhot tu hatta di tonga-tonga ni parnguluan ni halak napor siai ate pabua memang nadidok di bagasani adung do sada tanggung jawab na ikon ulah hono ni bangsoi ate manang halak napor sia
basaon ikon baenon ni debata. Tentu adung do si pata marpikir di tonga-tonga ni jolmai ba dang na mamben na duk Tuhani tu tonga-tonga ni jolma manang lapatan na gabi di baen debata do sada tugas nabor di tonga-tonga ni ngulu ni hita jolma. Tentu saya dong do tubuh pikir atas songoni ate. Sasitong na cara ni debata na di baen songoni. Na martujuan do si lapatan na asa takas di tada jolmai do. Bahwa anggo debata toktong do dinalahu malungunugu ngoni jolmai asa adong do sada tanggung jawab di ngoluna songon halak nama jalo aka pasu-pasu nasihat Tuhani ya deh. Jadi lapatanna memang parnguluat tahun tidak terlepas sian tanggung jawab di tonga-tonga ni pardaling ngulut tahun ate. Dos-dosongo kita contohna akan atoras adong do tanggung jawab tatu akayana kota baik komparmudu-mudu hotta do nasida manang BHP songo dia ma kebutuhan do akalangan na asing ate gabi marsia rumah kita di nalombang lului akan narikoti asa adong go hatta dari ngotusi sasongoni nang ngulut teh manang BHP iko gararot do listrik umpamana kan manang aik nata pake do akap pajak do na asing manang nama regem-regemi di tonga-tonga ni akang pasti ikon gararot ya tidak mau gararot ya deh yang gudang dikari babi putus listrik diputus ma aing ate kan idui olah nama nunggak pe pitok diputus sonati songoni apalagi na di lapatan di akap pendidikan persikolan baik ko gararot dia te di sini. Nah di hita salbuna memang ido na didok arti ini sada tanggung jawab di tonga-tonga ning luta. Jala ido na kininga didok tanggung jawab di colmai memang sasitong na dang apala ikon na membebani di siate. Ale di balik na ido umbain dan dilande bata songoni adong do didok disi sada pos ni roha di tonga-tonga ni hapor siatan na badok babua anggo debata dang dipasobu jolmai lau mangulahon tanggung jawab di sarana di bangsoi tetap do di parmudu-mudu bangsoi do di ngolu nasida siam parhatobanon siam pardalanan amaoli satu tango na pinar bagai-bagai tok tong do di sariong Tuhaniati lapatanna dang gabi di pasombu debata jolmai tarboban lahu manggohi saluhut nai lapatanna di sido Tuhan mangula dia ma nanaing narikoti bagasan ngulu ni hita jolmate odui soal hata nama dok kehidupan itu bukan hanya untuk menerima nina aitung do sarupa do di nguluta kalau ada yang masuk ada yang keluar alin dah jelas unang pitor mandikur kita hola tak pikir akan akil wariyati akan tapasahat lo tanah taleoni anggo odo nagabi salah satu hola nata pikiri di bagasani umpama dang apalah boy do kita di nalo maka porsiai natamadot muse jala Tuhani tok tongdo di nalo manari hon ngoluta baborak do kita te pasti do hono tanggawi parngutunguton me ate dos-dosong kita namar huria ondo ate sering do kita kan mungkin ay wano tahe mangkar apalagi songona di taringo tina kiningan ima taringo tu akan namar pilihan nanti kan kiningan nadung lo di Papua di bagasan trupugi ya teh ima aka pilihan na di dok di sia teh aka bain pilihan si panganon pilihan si tutungon pilihan hamuliateon pardingganan dor aka ragam na asing ate na di patupa di poltak ni bulan di hari sabat dok di aka hari raya ya teh nama rapatan di sini radi debatan adu yeti dan holan nama ngido Tuhani jala lapatan na di si anggo Tuhani holan apa saton aka asa buah baeno ni jolma tu tonga-tonga ni aka joronai isaranai
alai na borat do kita na porsia do kita di tonga-tonga ni parangoluta tok tong do imana manari hon kita iya te totu do na paling penting isi pos niroha dia te ngolo danganung pos nirohata haporsiata tu hatta do na manari hon ni ngoluta masih beda budo kita tu sada paru kilon jalan marungutungu tadi ay hama baino tu sia de mana baino tu si alem molo kita maretong nitong songo dia ma panari honi de bata di tonga-tonga ni ngoluta totu hita meruji-ruji di bagas ngoluta na madok bah belgado basa-basa ni de bata di tonga-tonga ni ngoluta te ay nasi pata di bagas ngoluta saya taberin do ni ngoluan para ni ngoluta holan akadia manabui secara fisik naro tu bagasan ngoluniba marhite akapacariani hale molo taida do di sude parang nguluatai masih gudang do sebenarnya naung di sarion debata di ngulutai ya deh baholan boy do hita hipas-hipas contohna dang na basa-basa ni Tuhan ya deh kan ini buat molo namar sai rumah holan boy mangan minum hita dang na basa-basa ni Tuhan ya deh terlepas semua molo tebu manang naso tebu manang songona si patadong tebu dulu tahe mangan dari si dari kude ale boy kita mangan molo boy kita pabor hatun akai anak kota contoh namar kuliah mar sekolah aidang na seda bahasa-bahasa di Tuhan kita ngulut tau undo ida didok meregam do bahasa-bahasa ni di mata idung bani bahasa nguluta molo saya maretong-etong do kita di bagasan ngulut tahun bah pas didok saya dia menata pasati di bagasan Tuhan niate ikong boy do satu si gabe boy do mada uti bagasa pikiran tabah tak sedia do penami nah jadi odo na ni Tuhan niate di bagasan terpukon asa di bagasan ngulut tahun tetap merasakan bahwasan kita ini adalah diberkati Tuhan. Orang yang merasa diberkati oleh Tuhan pasti dia selalu mensyukuri apa yang ada sama dirinya dan apa yang dia berikan kepada orang lain atau kepada Tuhan. Itu natakas mangul di nguluhar krisenotai. Ale molo contona tai tong do contona majo di bagasa ngulu taon godang nata calo ale saya tadok do alani usaha alani gogota alani akar ragam na taula di ngoluta boy dapat di hita pasti donot tama di bagasa ngoluta maol hita di nalo mangaleon akasilenota apalagi dia ka ulaun para sini rohaun manang ulaun di tonga-tonga ni parhuriaun do tu akahalak na asing masih borak do hita bah iba lu do berjuang na manguluon iba sampai manguki batu do na dia asa we dapotan alai da iko bainot tado songoni gabi tubuh masuk suku di bagas rota ai boy do hida mangula di saluhut nai anggo so diurupi de bata hita di tonga-tonga ni ngoluta godang do jolma adong para binotoan godang do jolma aka guguna ale dang mampu ibana dinalaho buatahe mampu ibana dinalaho makilalahon aka nasi narinai di bagasang ngolut tahun gudang ate jadi gudang bisi hamu late ngoluta anung dujol mana anung di iban ale tidak bisa dia menikmati kehidupan karena apa karena sakit persaitong coba benjol hita molo tibo kolesterol ta pas jaga iya teh dan alang-alang jaga nak pesa sa melang buah dia ita mangalang pasti kon oromat tadu malang jaga lati manang kola anak kok darah tinggi ya deh darah tinggi umpamana bapak pasti tahu romo tuh bagian si panganon nanti pasti dui manang na contona kola masa mau setapi subeon baik kau taatan dulu mangan dia teh ale mau boy dope hita contona menikmati kehidupan si panganon nadingkan di ngolut tahun tunggu si basa-basa dui di tonga-tonga di ngoluta itu sebabnya di ngolut daya di dok mari kita berhitung berkat Tuhan. Kita mengedehon niate sada edde ada nak sekolah niate kan yang ada di dok berkat Tuhan
Mari hitunglah tekan. Berkat Tuhan mari hitunglah. Coba tindih homaya tekan. Masih tahu do kan? Hola rap nai kata. Berkat Tuhan sada tulia. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Kita pasti kagum dalam hidup ini melihat kasih Tuhan dalam hidup kita. Kalau kita berhitung-hitung berkat Tuhan dalam hidup kita. Jadi mau dan kagum kita nabina ini debata di ngulut tahun, pasti kita tidak merasakan bahwasan kita sudah menerima berkat Tuhan. Pasti. Ale mau tama nakiningan berhitung-hitung apa yang Tuhan berikan, bukan kita hanya berhitung-hitung untuk apa yang kita lakukan bagi orang lain apalagi kepada Tuhan. Wah pasti nggak bedo nonton rugi tadok nama rugi nama ngulun nate babaya aku kamu banyak rugi do kan olah natu gereja mungkin rahita mau saya tak pikir bah tadi dia mah mau gereja habis mah waktu HP bona tahu do nah sediro marga nami umpamana kan contohnya apalagi sama hamuina kan soalnya bah habis mah badak kate dia mah badak nah di wek kamu kan itu kan do bajumu na di mungkin ngamar salok kamu do dia segala macam alai mau lihat mah ubereng mah kamu pang bagak ate takas do rapi ubuk muna hafal do nang badak muna takas do nang listip muna ubereng do alis mata muna berkat Tuhan do ate na buah kita patu pau na songoni gunan do cuma na songoni. Itu sebabnya dalam hidup kita perlu bersyukur kepada Tuhan. Ayo sudah saya di nguluta orang nama dia kan ulu do amat sama sungai inata kan ya habis dana ida di weko pacariani orang badak miro siak krimbat miro sian mamat semai nggak tahu kan mana biasa borak pipai mah pakai ima unak pula na siap molina anak pa sungai tapi mau songoni ate bangga maida boloro adung inata bagak biar siapa dulu dong suaminya, siapa dulu bapaknya kan songoni itu kan. Itu berkat Tuhan. Itu molo didok di bagasan trupukon molo disungguli. Aha dona baenomu tutuhaniate. Tadani nang takas nang di jalohodo pasu-pasu ni Tuhani di bagasan. Odona didok. Odona didok. Ido di pasat Tuhaniate. Ditugu-tugu do hita amanginang. Asa tabo to hita makamu leatehon songo dia ma sila lehon itu hata di hita ale anggo Tuhani dak kea lubai bana pasahaton aga dia ma narikoti di tonga-tonga ni ngulut tau nata asal ma prosia kita lakukanlah yang menjadi bagianmu. Allah akan melakukan apa yang menjadi bagiannya di dalam kehidupan kita. Pasti semuanya itu Tuhan akan sempurnakan di dalam sukacita dalam hidup orang yang percaya. Amin. Odi. Ya undang saya pikir-pikir hamu. Saya si patah harung loro. Ama bae nonon. Nunggu tu. Paula kun hutang saya hida umpamanakan. Masih wonon. Pilihan korna. Pilihan dia kau ni sosial. Tok ripe dot nian pesta mamuse adung panitia. Ama bae noni. Bos rohamuna ama nami kita percaya Tuhan itu kaya. Nah bahasa do Tuhan ini. Ondo narikot tate. Ondo nadi di sini. Itu dipicang si Hesekiel do si. Pasatamu ma. Iyo sampai do nakin dia turhon tari ngotu akatuhuan do dia nasi ngate. Dipaingot unang mangalui pangomuan gabi diori ma ahado warne. Dacing do warna ima akatibangan nih olo do ci olo do par 3 asa tabba junya nanggo oti pangoman nimba alana ngamura di baen ala ini oru emak
kilo na iya te adak songo niya te molo holong rohani be bang nak uruan niya te odo na diula jol main na didok ni nakiningan lakukanlah kebenaran, lakukanlah keadilan sebab Allah itu lebih adil dan benar, bahkan lebih mengasihi hidup orang yang melakukan keadilan. Aku nasugut adong do edenisian ina Esther didok, marilah kita lakukan keadilan seperti air yang bergulung-gulung, seperti ombak yang bergulung-gulung katanya. Ibu kamu do ombak kan terus tidak pernah berhenti di laut. Ima baru lakukannya yang benar seperti sungai yang mengalir. Inilah hebatnya. Mengapa itu dilakukan? Karena Allah tidak pernah selesai untuk memberkati hidup orang yang percaya. Amin. Kita sudah diberkati Tuhan mahita te. Di pasahat akasita-sita taya te. Hobartulomo ni rohani Tuhatta. Ale unang jua rohatta di nalomaka pula tehon. Ahana patut leonota tu Tuhani. Yes surus sisen Tuhan Yesus. Ado naboi bainon nami Tuhan marado pokok. Roma Tuhani parjolo lean mah napatu tu kesari nina alai leo kamu mah napatut natu tu debata alaniaha diajari Tuhan Yesus kita mandok mau lihat teh jadi mau merasa kita dipasu-pasu tu hatta memang ikon nadu menggania te. Molo didok nak ini sapar 10 sapar 2 nak ini kan sapar 10 sia 200 aka anak ni lobu. Anggau madok daun. Lihat kamu mana nadu menggani itu Tuhania te. Ola ni dok. Molo boy do kita mambain na dingga maradok totol dokta. Boy kita mambain na dingga maratu dongan ale-aleta. Boasa kita dang mangalean nadu minggan tu de bata. Bahasa ibana do muali hanguluan di tonga-tonga yang ulut tahu. Imana kini kan berkat Tuhan mari hitunglah. Tak ada masih selinaya deh. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah. Kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Martang yang mahita melihat tema Tuhan diajari hodo kami asa maroha mauliate di seluhur aka basa-basa nong sahat tu bagasang ulun nami di parhatu tu rohanami ali Tuhan masai gudang dosi pata parukilon nami songo sada ina sada ama nama narihon di saluhun akan ngulu-ngulu di tonga-tonga ni keluarga alai dihilala hodo ya li Tuhan ahana di bagasan rohanami alena postu rohanami Tuhan na basa doho Tuhan salilik porsea hami hodo muali saluhud aka pasu-pasu di hami ikokodo ali Tuhan manarihon aka yanakon nami manarihon akana perlu di tonga-tonga ni parenggulan nami nang manarihon di tonga-tonga ni akana perlu di tonga-tonga ni huriam ai hodo ali Tuhan na punangulu nami huriamido saluhudna Tuhan di batang hatami mengajari kami asa tok-tok kami maruji-ruji di ngolu nami asa hubai kami nadinggani ala leo mapos ni roh di kami Tuhan babua na basa doho Tuhan na boy usehonomu lobi sia na hupikiri kami di sana di sude akan narikoti di ngolu nami alani ali Tuhan lehoma roha pikiran nai marhiti todimi asa takas hami maroha moliate uhud dinalaho patupahon nadumenggan maradepo
baik ia ti Tuhan aka sidabu-dabuan di tonga-tonga ni ngulu nami dohon aka dia ma aka talenta aka gugu partikian ikon toktong gabi pilihan nama ngulu dui nah khusus di tonga-tonga ni ngulu nami di adupanmu Tuhan dia mulati rohan nami di bagasan partikian on Tuhan nah buyami marsaur pasaton nami mali Tuhan sude aka naing hubasan nami lumobi di tonga-tonga ni huriam Tuhan ima diaka pakubasion lumobi mangadopi di minggu-minggu panaonom pasion saya paringgas marohan nami ali Tuhan dinalaho pausor-usorhon ima songo dia madengkan di basam pakokopmu panari honommu basa-basa mi di tonga-tonga ni ngulun nami alani hummahami asa uleo kami tiki roha toktong marsoba tu adupamu dohot ngulun nami tu adupamu Tuhan di bata saya homa toktong na mangurupi huriam marhiti aka program naong ditotuhon di bagasan paralani huriam ima marhiti nang pajong-jongon nami ma panitia pesta gotilon di tahunon dohot tahun profesionalisme saya homa toktong mangalon haringgason tu sude ruas ni huriam asa pasi dohot ali Tuhan laho makubasi ho marhiti aka uloni saksongon ali Tuhan nang dipatupa huriam do songon ulaon bakti paska saya ukap marohan nami nama jalo aka basa-basa asa bui dalan nami Tuhan lau masih urupan mengurupi aka dongan nami nagumali nahurangan narikot si tolongon ali Tuhan asima Tuhan saya ukap maroha holong dihami dinalaho pasidohon dinalo patuluson di bakti paskan yang patupani huriam di bulan Aprilon losongoni ali Tuhan nang yanak kon nami marsakap dinalaho marparsaoran di tonga-tonga ni aka naposo ni huriam di huria HKBP Yogyakarta Tuhan joloani masudir ulaw nasida yalit perdalan nasida pasikok ma akan narikoti di ngolu nasida asalam margogo nasida lo memuji pasangapong guarmu lammanada nasida di denggan ni basam ali Tuhan di saluhud di bagasan ngolu nasida saksong ini nang diakaya nakon nami sekolah minggu nang patupan paska saya humatoktong dinalaho paulihon do dinalaw manopa ya nakon nami asa maroha huria menanda wali Tuhan alani Tuhan sude pakubasioni saya homa toktong nama masu di saluhut naik Tuhan di bata asimaroham di sude aka ulaun dohon aka naung dipikiri di tonga-tonga ni aka ragam pakubasi marhiti panitia pe na di huriaon saya homa toktong ali Tuhan na mangurupi jalan malian gugu habisuhon di bagasani Tuhan pasu-pasu mak disude aka pilihan ni huriam baik di tonga-tonga ni ruas ni huriam na pasahaton aka pilihan bulanan na dia koni sosial tok ripe nang aka pilihan nasida las ni rohan nasida li Tuhan saya ukap ma aka pasu-pasu na gumudang musyali Tuhan asalam martaba-taba akalas ni rohani saluhun amin Tuhan di bata tasongonido dia karwas ni huriam na marulang tahun kelahiran nang pernikahan lama masu-masu mahwa Tuhan leon hahipason sita-sita na taralusan na siyakoeli Tuhan asalam marsangap lamaria iya sude akaruas keluarga lau memuji pasangapon guarmu masai godang dope ali Tuhan nasipata nagabi pangiduan cita-cita nami di ngulu nami ganuk marsada-sada saya tangi homali Tuhan aka namar cita-cita na duminggan ali Tuhan dia aka ngulu na di julu nasida ali Tuhan saya patulus mah hobar tulomo ni roham Tuhan asabui lam marmulia guarmu di tonga-tonga ni portibion andi bata nang di bagasan ngulu nami sipata sosodo jalan masa do aka hagaliu ni
perdagingon aka persahiton tuho do pasatun nami Tuhan lehumma imahahi pason pasu maka ubat na pinangan nali Tuhan asa gabi pasu paron aka haki pason tangihom matang yang nami nali Tuhan hola na mga sahon gua ni Yesus Kristus martangiang hami tuho amin. Tasamu mahatan itu hata di bagasan tikion di nama redde hita sia nomor 425 ayat saya rumangihut los tabasama pilihat tak badulahan. pilihan nata pasahat di bagasan tikyong martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silan lehon na dienggan. Dot nasa uliba sana mo liutus. Kupasatami masian na lehon mi tu hami pilihan nami tuho.
Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jara ramoti. Asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaun mo di tengah-tengah ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hu tadahami godang isilan dohon mi tuhami. Asalam begir-gir hami mandok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Gijang say pinarbadia magwarmo say Roma harajaonmu say saud malo meniroham di banua tongon songon na di banua gijang leho matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unak kami tugi untuk pangujunan palua mahami sian pangaku. Di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batamaho di sodakon Tuhan di batama buhina tuho jala azima rohanami daho di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodin